السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا ورسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ثم أما بعد. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pertama-tama marilah kita merafa'kan setinggi-tinggi kesyukuran kita di hadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah nikmat dan kurnia-Nya. Kita masih lagi dapat meneruskan kehidupan kita, melaksanakan aktiviti harian kita, dan juga menjalankan ibadah-ibadah tanggung jawab kita sebagai hamba Allah. Seterusnya kita duduk di dalam majlis yang mulia, majlis yang berbarakah ini, yang mana pada malam ini kita akan membincangkan tentang kuliah fiqh, pandu kepada kitab Al-Fiqhul Manhaji, dasar kepada mazhab Imam Syafi'i. Dan terlebih dahulu saya mohon maaf karena minggu depan yang terpaksa kita tangguhkan kuliah kita karena kesehatan yang kurang mengizinkan. Tidak ada kena-mengena dengan isu yang berlaku sekarang, cuma kesehatan kurang mengizinkan. Dan alhamdulillah walaupun kita di tengah-tengah isu yang berlaku sekarang ini, kita masih lagi dapat kumpul dan meneruskan istiqamah melaksanakan ibadah kita, melaksanakan kewajiban kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita masuk kepada tajuk perbincangan atau pembahasan kita dalam kuliah fiqh, terlebih dahulu saya ingin mengulas beberapa persoalan pada jemaah kita. Mudah-mudahan jemaah kita ada bersama pada malam ini. Soalan ini di SMS-kan ataupun dikirimkan pada minggu lepas. Saya mohon maaf sebab minggu lepas kita tidak dapat membincangkan. InsyaAllah pada malam ini kita coba uraikan berkaitan dengan beberapa persoalan yang diajukan oleh saudara kita. Soalan yang pertama yaitu bagaimana sikap yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in terhadap kabar angin, yakni Israiliyat. Soalan yang pertama. Yang kedua, berkenaan dengan hadis Rasulullah, cukuplah seseorang itu dikatakan beribu apabila menceritakan semua yang didengari dan mengaitkan dengan situasi yang berlaku tadi, kaitkan dengan peristiwa yang berlaku sekarang. Makanya ada dua soalan. Yang pertama, beliau bertanya tentang sikap yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat terhadap yang disebutkan di sini Israiliyat. Apa itu Israiliyat? Mungkin yang dimaksudkan oleh saudara yang bertanya ini tentang kabar-kabar angin. Bagaimana sikap kita menerima kabar angin, tapi oleh sebab sudah dikaitkan dengan yang disebut sebagai Israiliyat, terangkanlah apa itu Israiliyat. Dan ada juga sedikit sebanyak kaitan dengan yang disebut sebagai kabar angin.
Baik, perkataan Israiliyah itu kita mungkin boleh maklum, diambil dari perkataan kalimat Israil, itu Bani Israil. Kemudian lafaz mufrad ataupun singular Israiliyah, dan dijamakkan plural Israiliyat. Berbagai pandangan ulama yang memberikan maksud tentang apa itu Israiliyah. Di antaranya seperti yang disebut oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, Israiliyat adalah berita-berita yang dibawa daripada Bani Israel, berita yang diambil daripada Bani Israel yang terdiri daripada kalangan Yahudi dan Nasrani, dan kebanyakannya itu diambil daripada Yahudi. Jadi Israiliyah ini mengkhusus kepada khabar atau berita yang kita ambil daripada Bani Israel. Itu yang disebut sebagai Israiliyah. Dan kebanyakannya diambil daripada khabar-khabar ataupun berita-berita yang dibawa oleh golongan-golongan Yahudi, golongan Yahudi dan juga Nasrani. Pun begitu sebahagian ulama tafsir dan juga ulama hadis, mereka mengumumkan, mereka menafsirkan Israiliyah ini lebih umum, lebih luas. Itu termasuklah dikatanya apa sahaja cerita yang dimasukkan oleh musuh-musuh Islam, cerita yang dimasukkan oleh musuh-musuh Islam yang terdiri dari kalangan Yahudi dan Nasrani ke dalam pemahaman tafsir dan juga hadis Rasulullah SAW. Jadi maknanya di sini Israiliyah, khabar-khabar ataupun cerita-cerita yang diambil daripada Bani Israel, yang kebanyakannya daripada Yahudi dan juga Nasrani, kemudian dimasukkan dalam tafsiran-tafsiran Al-Quran dan juga hadis-hadis Rasulullah SAW. Jadi Israiliyah nampak lebih khusus, lebih mengkhusus. Cuma dari sudut disiplinnya itu sama, disiplinnya ataupun prinsip yang diajarkan oleh Islam itu sama. Baik, dalam kita berhadapan dengan Israiliyah, maka para ulama yang membahagikan kisah-kisah Israiliyah ini kepada 3 bagian. Yang pertama, bentuk berita yang disahkan oleh Islam itu sendiri dan disahkan benar, disahkan oleh Islam dan disahkan benar menurut Al-Quran dan sunnah-sunnah Rasul ataupun hadis-hadis Nabawi yang sahih. Contoh kita ambil, dalam satu riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Ibnu Mas'ud, telah datang seorang pendeta Yahudi kepada Rasulullah SAW, dan dia berkata, "Wahai Muhammad, sesungguhnya kami dapati dalam kitab kami bahwa Allah meletakkan," kami dapati dalam kitab kami, kitab maksudnya kitab orang-orang Yahudi, kami dapati dalam kitab kami bahwa Allah meletakkan 7 petala langit di atas satu jari. Itu penerangan daripada orang Yahudi ini. Dia dapati dalam kisah-kisah kitabnya itu, kitab-kitab Taurat ini, Allah meletakkan 7 petala langit di atas satu jari, kemudian 7 petala bumi di atas satu jari, dan segala pokok di atas satu jari, air dan tanah di atas satu jari, dan seluruh makhluk di atas satu jari. Lalu Allah berkata, "Akulah raja." Ini kabar yang dibawa dalam kitab-kitab Yahudi. Jadi dia bertanya kepada Rasulullah, lalu mendengar itu Nabi tergelak, Nabi ketawa, Nabi tergelak sehingga nampak gusi baginda, menunjukkan yang Rasulullah ini sangat ketawa begitu senang hati, kuat hatinya, ketawa yang memang orang kata ketawa tidaklah juga macam kita ketawa sampai mengeluarkan suara dan sepatutnya. Rasulullah nampak sehingga nampak gusinya. Dan mendengarkan itu Nabi tergelak dan Nabi membenarkan kata-kata yang dibawa oleh pendeta itu. Kemudian baginda membaca, apa bukti Rasulullah membenarkan? Rasulullah SAW membacakan ayat 67 dalam surah Az-Zumar, ayat 67 dalam surah Az-Zumar yang bermaksud, boleh kita balik ujung tengok dalam surah Az-Zumar ayat 67. Dalam ayat itu Allah berfirman, maksudnya, dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya, padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat. Tengok ayat Al-Quran dia jelaskan, bumi seluruhnya
Ya, Allah kata bumi seluruhnya dalam genggaman Allah pada hari kiamat, dan langit digulung dengan tangan kanannya. Ya, ini Al-Quran jelaskan. Maha suci Tuhan dan maha tinggi Dia daripada apa yang mereka persekutukan. Jadi ini kabar Israiliyah yang disahihkan, yang dibenarkan oleh Islam. Itu bentuk yang pertama. Berita yang kedua itu berita yang jelas ditolak oleh Islam, dan berita ini disahkan bohong. Ya, berita ini disahkan bohong. Contohnya seperti yang dikabarkan, sesungguhnya bumi berada di atas sebiji batu. Batu tersebut berada di atas tanduk seekor lembu jantan. Mungkin tuan-tuan pernah dengar ya, kabar ataupun hadis ini. Apabila lembu jantan itu menggerakkan tanduknya, maka batu tersebut pun bergerak, dan bergeraklah bumi. Itulah dia gempa bumi. Itu maksudnya kabar daripada kitab-kitab Yahudi. Dia kata berlaku gempa bumi ini sebab seolah-olah bumi ini berada di atas tanduk kerbau. Bila kerbau itu bergerak bumi, itulah gempa bumi. Jadi kabar ini, riwayat ini disangka maudhu, palsu oleh Ibnu Qayyim. Ya, kabar seperti ini telah disangka palsu oleh Ibnu Qayyim. Begitu juga dalam kabar yang lain, kepercayaan orang-orang Yahudi, ya, kepercayaan orang-orang Yahudi apabila seorang suami mendatangi istrinya daripada belakang, maka mereka beranggapan akan melahirkan anak yang curi matanya. Ini yang kabar ini yang tersebar di kalangan para sahabat Nabi, sehingga ada yang percaya dengan ini pantang, tidak boleh. Gitu. Bila sampai kepada pengetahuan Nabi bacakan ayat dalam surah Al-Baqarah, ya, dalam surah Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Ya, Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Istri-istri kamu itu adalah ladang bagi kamu. Allah sendiri sebutkan istri-istri kamu itu adalah ladang bagi kamu, maka kamu datangilah ladang-ladang kamu itu sebagaimana yang kamu mau, dari depan dan dari belakang dan sebagainya, kecuali di tempat yang diharamkan. Jadi kabar seperti ini ditolak oleh Al-Quran. Maka kabar seperti ini kita tolak, ya, kita tolak. Baik, itu jenis yang kedua. Jenis berita yang ketiga yaitu berita yang tidak diiktiraf dan tidak pula ditolak oleh Islam. Kita tidak mengiyakan dan tidak juga menolaknya. Kita tidak mengiyakan kabar seperti ini dan kita tidak tolak. Contohnya, ya, daripada Abi Hurairah yang bermaksud dahulu ahli kitab membaca Taurat dalam bahasa Ibrani dan menafsirkannya dalam bahasa Arab untuk orang Islam. Lalu Rasulullah SAW bersabda, ya, jangan percaya ahli kitab, dan jangan didustakan mereka. Ini kata Rasulullah, ya. Rasulullah kata jangan percaya, la tusaddiqu ahlal kitab wa la tukadzibuhum. La tusaddiqu ahlal kitab wa la tukadzibuhum. Jangan kamu percaya ahli kitab, tapi jangan juga tolak. Ya, jangan juga menolaknya. Sebab di kalangan para sahabat ini, ada yang mereka itu asalnya beragama Yahudi. Kemudian mereka menerima hidayah dan memeluk Islam, maka para sahabat ini menjadi tempat rujukan sahabat-sahabat yang lain untuk bertanya tentang cerita-cerita golongan Yahudi. Di antaranya sahabat yang bernama Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar ini menjadi rujukan para sahabat yang lain kalau mereka ingin tahu tentang apa yang dicerita oleh kita Yahudi ini, dia rujuk pada sahabat. Dia tanya. Itu Rasulullah kata, "Fala tusaddiqu ahlal kitab wa la tukadzibu." Jangan kamu percaya terus 100% dan jangan juga didustakan. Maknanya kita tawakuf. Tawakuf artinya stop, berhenti. Tak perlulah diulas-ulas lagi. Tidak perlu ulas. Kita dengar masuk yang kanan, keluar yang ini macam-macam. Baik. Jadi kalau secara kesimpulan, kebanyakan kisah Israiliyat dia tidak mendatangkan manfaat kepada agama kita. Ya. Tidak juga memperkayakan bidang tafsir Al-Quran. Bahkan yang boleh menyebabkan kesalahfahaman terhadap Islam itu sendiri. Boleh menimbulkan salah faham. Apabila setengah dalam tafsir Al-Quran dia menyebut, ada juga tafsir yang tidak terlepas daripada riwayat-riwayat Israiliyat.
Ada juga kita tafsir yang macam itu. Dia menyebut bahwasanya umur dunia ini 7.000 tahun. Sedangkan kajian sains sekarang ini menunjukkan umur dunia ini lebih daripada itu, jutaan tahun. Jadi bila mereka yang melihat bukti saintifik mengatakan umur dunia lebih jutaan tahun, sedangkan Islam mengatakan umur dunia 7.000 tahun, seolah mereka kata ini satu fakta yang meragukan di dalam agama Islam. Jadi itu boleh menimbulkan salah paham. Jadi bagaimana sikap kita? Kita kata tawakuf. Mana yang ditolak oleh syariat Islam, maka kita tolak. Mana yang tidak diiyakan dan tidak ditolak oleh Islam, maka kita biarkan. Tidak ada faedah pun sama kita, ya, tidak memberi manfaat kepada kita. Jadi itu yang dimaksudkan dengan riwayat-riwayat Isra'iliyah. Kemudian yang kedua, kata hadis, jika seseorang itu dikatakan penipu apabila menceritakan semua yang didengar. Jadi mungkin maksud saudara yang bertanya ini, ya, berkaitan dengan apa? Isu yang berlaku sekarang ini. Kalau kita tengok dalam internet, macam-macam spekulasi yang timbul, kemudian berita-berita yang tersebar di kalangan kita. Jadi bagaimana sikap kita untuk menerima kabar ini? Baik, kita sebut secara umum. Prinsip Islam dalam menerima atau menolak satu kabar berita. Ini jelas, itu sebab indahnya supaya kita kembali kepada Islam, merujuk kepada apa yang telah ditunjukkan oleh Al-Quran dan Sunnah Rasul. Baik, Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah Al-Hujurat ayat 5. Ya, Allah kata, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Ya, jelas Allah kata, "Fatabayyan an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin." Wahai orang yang beriman, apabila datang kepada kamu seorang fasik, Allah sebut fasik, ada tujuannya kenapa Allah datangkan, ya, contoh ini orang fasik. Apabila datang kepada orang fasik membawa berita, maka hendaklah apa yang perlu diketahui, fatabayyan, selidiki dahulu. Tabayyun itu prinsip dalam Islam. Apabila kita menerima sesuatu berkhabaran, tabayyun, selidiki dahulu. Sebab apa? An tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Karena kita bimbang, sekiranya kita tidak menyelidiki kabar-kabar yang dibawa oleh orang-orang fasik ini, lalu kita sampaikan kepada mereka yang jahil, yang tidak tahu apa-apa, dan kita sendiri jahil mengenai kedudukan berita itu, lalu kita menyesal kemudian hari, ya, karena berita itu boleh menimbulkan fitnah, ya, dan sebagainya. Jadi prinsipnya di sini yang Islam ajarkan, apabila terima kabar atau berita, kita kena tabayyun, sedikit dahulu, tengok kesahihannya, ya, itu prinsipnya. Karena apa Allah sebut tadi, ja'akum fasiqun, karena orang-orang fasik ini, di antara perangai orang-orang yang fasik ini, apabila dia menerima kabar berita, dia akan cepat-cepat sebar. Itu satu. Yang kedua, orang-orang fasik ini dia tidak mau menyelidik. Sama ada berita itu benar atau tidak, dia tidak kisah, dia akan sampaikan. Kemudian dalam menyampaikan itu ada pokok tambah, mungkin ada pengurangan. Itu sebab Allah kata inja'akum fasiqun. Jadi kita bimbang ini berlaku di kalangan masyarakat kita. Tak kiralah dalam apa-apa isu sekalipun, dalam masalah agama kan, kita nak sampaikan hadis-hadis Nabi kan, ya, atau dalam masalah kesehatan ya, dan sebagainya. Ya. Kemudian kemungkinan kita tidak mampu untuk tabayyun, tidak mampu untuk menyemak, tidak mampu untuk memeriksa kesahihan tersebut disebabkan keterbatasan ilmu yang kita ada. Maka Al-Quran bagi jalan penyelesaian yang lain. Allah kata, fas'al ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ahli dzikir. Siapa dia ahli dzikir? Mereka yang ahli dalam bidang tersebut. In kuntum la ta'lamun, sekiranya kamu tidak tahu. Kita tidak tahu dalam bidang agama, mungkin kita tanya kepada orang yang ahli. Tidak tahu dalam bidang ekonomi, kita tanya dalam orang yang ahli dalam bidang tersebut. Kita tidak tahu dalam bidang kesehatan, maka kita tanya kepada orang yang ahli dalam kesehatan. Itu juga dalam soal keselamatan, kita tanya ahlinya. Ya, yang ada authority, yang ada kuasa, bidang kuasa dalam soal keselamatan, mereka lah yang tentu. Itu
itu prinsip yang diajar dalam Islam. So itu dalam hadis Nabi yang disebutkan. Hadis ini hadis sahih, ya, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kata cukuplah, dia kata seseorang itu dikatakan penipu apabila dia menerima, ya, kabar berita itu semua disampaikan, ya, disampaikan semua diceritakan tanpa ada usul periksa. Seperti kita diajarkan dalam prinsip meriwayatkan hadis pun sudah diajarkan kita disiplin-disiplin dalam mengkaji dan menyimak kesahihan suatu berita, ya, sebelum kita sampaikan dan sebelum kita menerimanya. Tabayyun, ya, periksa sedikit. Kemudian kita tidak mampu untuk menyelidiknya, kita rujuk kepada mereka yang ada otoriti, yang ada pengalaman dalam, yang pakar dalam bidang tersebut. Kadang-kadang kita dalam soal agama kita mau juga atas alasan kita ini, kita juga orang Islam, jadi berhak juga semua mau jadi mufti, mau jadi mufti. Apalagi kalau dalam soal masalah kesehatan, kalau macam itu juga semua jadi dokter. Bagi semua ID bagi fatwa ini ketua-ketua, ya salah lah ketua ini berdasar pengalaman. Tapi kita bimbang kalau yang dibagi, tips yang dibagi, kesehatan yang dibagi tidak betul, tiba-tiba yang sekawan diamalkan pula jadi sebaliknya. Jadi maknanya kita sudah menzalimi ataupun merosakkan saudara kita. Apalagi dalam isu-isu sekarang ini, kadang-kadang berita itu, ya, kabar itu terlebih, sehingga membawa kepada kita kata tidak salah kita berwaspada ini tidak salah. Tapi kalau kita sudah terlebih pula sehingga su'uzzan, berburuk sangka terhadap saudara-saudara kita yang lain, ya, saudara-saudara kita yang lain yang tidak terlibat kita buruk sangka juga, itu sudah bertentangan dengan prinsip yang diajarkan oleh syariat Islam. Ya, prinsip diajarkan oleh syariat Islam. Maka dalam hal ini, ya, kita kembali kepada apa yang telah ditunjukkan oleh Al-Quran tadi, yaitu periksa, yang memastikan, ya, berita-berita itu sahih. Ataupun kita merujuk kepada mereka yang ada otoriti, yang ada bertanggung jawab dalam bidang tersebut. Ya Allah. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masuk kepada perbahasan kita tentang fiqh at-taharah, masalah at-taharah. Pada kuliah yang lepas kita telah bincangkan tentang istinja, benda-benda yang boleh dibuat istinja dan juga benda-benda yang tidak boleh digunakan untuk beristinja. Pada malam ini kita lanjutkan pembahasan kita tentang adab-adab beristinja dan juga qada hajat. Jadi inilah diantara bukti kesempurnaan syariat yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Risalah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kalau kita sempat bertanya kepada penganut agama lain, kita tanya kepada mereka yang beragama Buddha, contohnya, ya, mereka yang beragama Buddha, tanya kepada mereka bagaimana siapa tokoh agama Buddha, mereka yang pengasasnya, Gautama Buddha. Ya, kita tanya kepada mereka bagaimana Gautama Buddha ini buang air. Kita tanya, bagaimana Gautama Buddha buang air? Dia tidak akan jawab. So, mereka tidak ada tunjukkan, ya, di dalam agama mereka. Itu juga dengan agama-agama. Tapi di dalam Islam semua ini ada, ya. Ada etika-etika, peraturan-peraturan yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Itulah lengkapnya syariat Islam yang diturunkan oleh Allah. Baik, ada beristinja dan qada hajat. Di sana terdapat beberapa adab yang dituntut ke atas setiap muslim supaya melakukannya ketika qada hajat dan beristinja. Adab-adab tersebut yang pertama berkaitan dengan tempat menunaikan hajat. Tempat menunaikan hajat. Ketika membuang air kecil atau besar, dia hendaklah menjauhi tempat-tempat berikut. Ini kita kena jaga. Kadang-kadang kita main buang macam itu saja, lepas tempat, tidak pikir. Jadi ada tempat yang memang diharapkan kita membuang atau qada hajat di tempat tersebut. Yang pertama, jalan orang ramai, jalan laluan orang ramai atau tempat mereka duduk atau berkumpul, karena ia boleh menyakitkan mereka. Nah, ini dia punya poinnya, ialah menyakitkan orang ramai. Ya, ada kita di sini naik bangunan itu, tangga celah bangunan itu sudah bau ya. Duduk di stasiun bus, tengok duduk sebelah ada setompo di situ. Jadi itu menyakitkan orang ramai, orang yang tidak menggunakan. Imam Muslim telah meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu
bahwa Nabi SAW telah bersabda, ittaqu al-la'anain, ittaqu al-la'anain. Qalu wa man la'anan? Qala alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw fi dhillihim. Rasulullah bagi pesan, bagi warning, takutlah kamu kepada dua perkara yang membawa kepada laknat. Ya, kita bisa jauhi dua perkara yang membawa kepada laknat orang lain kepada kita. Sahabat bertanya, apakah dua perkara tersebut ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, itu orang yang membuang air besar yang dinaikkan hajatnya di tempat laluan orang ramai, atau tempat mereka berteduh. Ya, tempat laluan orang ramai disitulah kita buang. Bila orang tengok, orang maki hamun kita, siapa yang macam-macam. Jadi kita yang kena. Ya. Kutukan itu kita yang kena. Orang yang membuat. Sama juga di tempat ya, orang yang berteduh. Ya, tempat-tempat orang yang berteduh. Kemudian yang kedua, ya, yang kedua menjauhi tempat-tempat yang kedua dalam lubang pada tanah, lubang pada tanah atau pada dinding dan seumpamanya, karena ia akan menghasilkan perkara-perkara yang menyakitkan. Kemungkinan di dalam lubang tersebut terdapat binatang yang berbisa seperti kalajengking atau ular. Ya, buang dalam lubang itu ada ular patuk. Kemudian kadang-kadang terdapat di dalamnya haiwan yang lemah, maka ia boleh menyakitkan binatang tersebut. Jadi kita tengok, ya, prihatin kita ini bukan hanya kepada manusia, pada haiwan pun macam itu juga. Ya, sama ada haiwan yang lemah ataupun haiwan yang berbisa, kena kita elakkan. Sebab itu Nabi kata jangan buang dalam lubang-lubang ataupun di dinding-dinding. Ya, di dinding. Kalau tidak tahan pun, carilah tempat yang sesuai. Tempat yang sesuai. Ya, daripada Abdullah bin Sarjis, ya, hadis yang diriwayatkan oleh Abi Dawud, yang berkata, naha Rasulullah SAW an yubala fil jub. Rasulullah SAW melarang daripada kunci di dalam lubang, yaitu lubang pada tanah, ya, kerana kebimbangan-kebimbangan tadi yang kita sebutkan. Yang ketiga, di bawah pokok yang berbuah, bagi memelihara buah tersebut daripada tercemar ketika luruhnya, sama ada buah tersebut dimakan atau diambil manfaat dengannya. Ini supaya perasaan seseorang tidak merasa jijik. Begitu juga di bawah pohon yang rindang, yang buahnya sedang randum masak, kita buang pula di situ. Ya, itu juga adalah tempat yang dilarang. Sebab apa? Bimbang buah itu gugur, jatuh, kita boleh makan, jatuh pula di atas, ngam di atas tempat itu. Jadi orang tengok pun jijik kita mengambil. Ya, orang tengok pun jijik kita mengambil. Maka itu sudah merosakkan, yang merosakkan maksudnya. Baik, jadi kita dilarang. Yang keempat, begitu juga kita dilarang membuang air atau qada hajat pada air yang tenang atau air yang bertakung. Sebab ini kerana jiwa manusia akan merasa jijik dengan air tersebut, sekalipun air itu banyak dan najis tersebut tidak merubah rasa, bau atau warnanya, ataupun air itu akan dibuang begitu sahaja jika najis itu mengubahnya. Maksudnya pembaziran berlaku. Larangan ini juga termasuk pada air yang kurang dari 2 kolam. Dalam satu hadis Rasulullah SAW, ya, yang diriwayatkan oleh Jabir, dia berkata, annahu, bahwasanya Nabi SAW, annahu naha an yubala fil ma'ir raqib. Rasulullah SAW melarang kencing dalam air yang bertakung. Ya, kita tengok air yang bertakung, kita buang qada hajat dalam itu juga perkara yang dilarang. Ini adab, ya, peraturan ketika kita qada hajat air yang bertakung, maka kita dilarang buang di dalam. Ya, dalam mazhab Syafi'i, walaupun air itu banyak, kolam yang besar, kolam yang kita kata tasik yang tenang, yang tidak mengalir airnya, pun kita dilarang untuk buang di situ. Kita dilarang buang di situ. Ya. Jadi kalau buang air kecil, Rasulullah sebut dalam hadis ini air kecil itu dilarang. Maka air besar itu lebih teruk, ya, air besar lagi lebih teruk keadaannya, maka ia lebih utama dilarang. Cuma di sini larangan di sini adalah dengan makna makruh, ya, makruh menurut pandangan sebilangan besar ulama mazhab Syafi'i mengatakan makruh, tetapi Imam Nawawi telah meriwayatkan bahwa ia memberi makna haram. Ya, sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i kata makruh.
Tapi Imam Nawawi kata, dia meriwayatkan pandangan yang mengatakan haram. Jadi sebaik-baiknya untuk mengelak daripada perbezaan pandangan ini, kita elakkan, jangan kita buang tempat yang disebutkan sebagai menjaga adab, menjaga adab. Dan seorang pakar perubatan, bila dia melihat hadis Rasulullah yang melarang umat Islam ini buang air kecil atau kencing dalam air yang bertampur, dia merasa sangat takjub. Dia merasa sangat takjub dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Bagaimana dia kata seorang manusia, seorang insan ini yang lahir 1400 tahun yang lalu, di zaman yang tidak ada kecanggihan teknologi, boleh mengeluarkan kata-kata seperti ini. Sebab apa dia kata? Kalaulah dia kata kita patuh dengan apa yang diucapkan oleh Nabi ini, dunia ketiga sekarang atau dunia yang mundur, negara-negara yang miskin yang mundur itu boleh mengelak daripada 1/3 daripada penyakit itu mereka. Dia boleh mengelak daripada merebaknya 1/3 penyakit yang merebak di kalangan dunia di kalangan negara-negara yang mundur. Sebab apa? Katanya antara punca penyakit yang berlaku di negara-negara yang mundur ini, kita kata negara dunia ketiga ini, itu berpunca daripada sistem pembetungan, sistem kata penyelenggaraan najis yang tidak diurus dengan baik. Banyak berlaku najis dibuang di tempat air-air yang bertampung, air itu menjadi sumber minuman, sumber makan bagi penduduk-penduduk tersebut, sehingga menyebabkan berlakunya penyakit-penyakit kolera dan sebagainya. Dan penyakit seperti ini 1/3 daripada jumlah penyakit yang merebak di kalangan negara-negara miskin. Jadi katanya kalau kita beramal dengan apa yang Muhammad sampaikan ini, yang Muhammad sebut ini, kita boleh selesaikan sudah 1/3 daripada masalah penyakit. Boleh selesai sudah 1/3. Jadi kita tengok hikmahnya. Itu di antara hikmah. Baik. Kemudian seterusnya berkaitan adab yang berkaitan dengan cara masuk ke tempat qada hajat dan juga cara keluar daripadanya. Maka disunatkan kepada orang yang qada hajat supaya melangkah dengan kaki kiri ketika masuk dan dengan kaki kanan ketika keluar. Ini kerana itulah yang lebih layak untuk tempat-tempat yang kotor dan najis. Dan janganlah ia membawa perkataan yang menyebut nama Allah dan juga namanya yang lain, nama-nama Allah yang lain, Asmaul Husna. Kemudian disunatkan juga membaca zikir dan doa-doa yang telah sabit daripada Rasulullah SAW ketika masuk tandas dan keluar daripadanya. Seperti doa yang kita biasa amalkan, Bismillahirrahmanirrahim, inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dengan nama Allah, aku berlindung padamu ya Allah, daripada gangguan syaitan-syaitan jantan dan juga syaitan betina. Cuma kadang-kadang kita ni bila sudah tak tahan betul melompat masuk di dalam baru baca. Sudah duduk macam tu baru teringat Allah membaca doa. Hari pun baca. Ada membaca doa seperti yang disebut dalam kitab Al-Majmu'. Apabila kita qada hajat dalam tempat yang memang khusus untuk buang air seperti tandas, doa itu kita baca sebelum kita masuk. Sebelum kita masuk daripada tandas, masuk ke tandas itu, buka pintu tandas sebelum masuk, kaki melangkah masuk. Di situ kita baca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Kemudian yang keluarnya setelah kita keluar. Setelah kita keluar. Sebab bila dah masuk dalam tandas tadi, kita dilarang sudah menyebut nama Allah pun kita dilarang. Jadi bagaimana kita hendak berdoa ketika sudah dalam tandas tadi? Jadi adabnya itu sebelum kita masuk. Tapi kalau sudah terlanjur, kita tahan yang melompat masuk, kita sedar lupa tadi baca doa. Lupa baca doa. Boleh baca di dalam hati. Dalam tandas tempat yang kita kata kotor seperti ini dilarang kita menyebut yang melafazkannya dengan lidah, tapi dalam hati itu masih boleh. Baik. Kemudian begitu juga dengan doa selepas keluar tandas. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Kemudian ada tambahan alhamdulillahilladzi adzaqani ladzatahu wa abqa fi quwwatahu wa dafa'a 'anni al-adha. Kita boleh ambil alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani.
Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada aku perkara yang menyakitkan dan Dia telah menyehatkan tubuhku. Kerana yang kita buang itu semua adalah penyakit. Ya. Baik, adab yang ketiga berkaitan dengan arah menghadap. Baik, berkaitan dengan arah menghadap. Nah, sebelum itu, kalau sekiranya kita qada hajat bukan di tempat yang disediakan, ya, bukan di tempat yang disediakan. Contoh kita singgah di jalan, ya, dalam semak-semak kita nak qada hajat. Masa bila kita nak baca doa? Sunatnya juga kita baca doa. Tapi masa bila kita nak baca? Nah, disebutkan kita hendak membacanya itu sebelum kita menanggalkan pakaian, sebelum kita angkat atau membuka keluar dan sebagainya. Pada ketika itulah kita membaca doa. Okay. Yang ketiga berkaitan dengan arah menghadap. Haram ke atas orang yang qada hajat. Haram ke atas orang yang qada hajat menghadap ke arah kiblat atau membelakangkannya. Sekiranya ia berada di tempat lapang dan tidak ada pendinding yang tinggi yang menutup auratnya ketika qada hajat. Baik. Kita buang air bukan di tempat yang disediakan, bukan di dalam tandas. Buang air di mana-mana tempat di luar daripada tandas itu. Maka haram bagi ini orang yang seperti ini qada hajat menghadap atau membelakangkan arah kiblat. Ya. Begitu juga haram di dalam binaan yang tidak disediakan sebagai tempat qada hajat dan tidak mencukupi syarat-syarat pendinding seperti di atas, yaitu dinding yang tinggi yang menutupi auratnya. Begitu juga kalau kita qada hajat dalam bangunan tetapi bukan di dalam tandas, maka sama juga kita diharamkan menghadap atau membelakangi kiblat. Ya. Buang air kecil dalam bangunan yang kosong ditinggalkan, ya. Maka kita kena jaga, jangan menghadap atau membelakangkan kiblat. Yang dimaksudkan dengan dinding tadi yang menutupi aurat itu, disyaratkan dinding yang menutupnya itu tidak jauh daripadanya lebih daripada 3 hasta dengan ukuran tangan manusia atau menyamai lebih kurang 150 cm. 150 cm lebih kurang 1,5 meter. Ya, hasta itu antara menjadi dengan siku kita. Jarak dinding tadi daripada kita tidak lebih daripada 3 hasta. Sekiranya binaan tersebut disediakan sebagai tempat qada hajat seperti tandas, maka hukumnya harus menghadap kiblat atau membelakangkannya. Nanti kita faham. Jadi maknanya hukum haram menghadap atau membelakangkan kiblat ini sekiranya kita qada hajat bukan di dalam tandas. Ya. Kalau kita qada hajat bukan di dalam tandas, maka haram kita membelakangi atau menghadap ke arah kiblat. Jadi bagaimana kalau di dalam tandas? Itu terserah keadaan bentuk tandas. Ikutlah, akan kita mau pusing pula, ya. Dan menghadap ke arah kiblat kita mau pusing ke tepi, susah pula nanti kita. Gitu. Jadi kita ikutlah di mana arah yang sudah disediakan tandas, kita ikut, tidak masalah. Kalau itu di dalam bangunan, memang tempat yang khusus untuk kita qada. Baik, yang di mana dalilnya kita? Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Abi Ayyub Al-Ansari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, "Idza ataitumul ghaib fala tastaqbilul qiblata wa la tastadbiruha wa la tastadbiruha bi maulin aw ghaib walakin syaddiqu aw gharib." Apabila kamu datang ke tempat qada hajat, maka janganlah kamu menghadap ke arah kiblat dan janganlah kamu membelakangkannya, sama ada ketika buang air kecil atau besar, tetapi menghadaplah ke arah timur atau barat. Jadi arah Rasulullah dikata timur atau barat ini itu nisbah kepada penduduk Madinah. Ya, penduduk Madinah apabila dia menghadap ke utara, dia membelakangkan kiblat, menghadap ke selatan, dia menghadap kiblat. Jadi kata Rasulullah timur ke barat itu maksudnya ialah elakkan dari menghadap ataupun membelakangkan kiblat. Kalau kita di sini ke barat, ya, ke barat yang punya arah kiblat, maka kita ke utara atau selatan. Ya, maksud hadis. Kemudian dalam hadis yang lain, daripada Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, aku telah memanjat di atas belakang rumah Hafsah. Hafsah ini siapa? Hafsah binti Umar ini adalah ummul mukminin, ya, istri Rasulullah, anak kepada Sayyidina Umar, maksudnya kakak kepada Abdullah bin Umar. Jadi dalam hadis ini Abdullah bin Umar kata, aku telah memanjat di atas belakang rumah Hafsah. Ini dia panjat belakang rumah kakaknya, ada masalah rumah kakaknya juga. Gitu. Disebabkan beberapa hajat
Ini ada sebab. Tiba-tiba aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menghadap kiblat membelakangkan Asyam. Ya, dalam keadaan menghadap kiblat membelakangkan Asyam, yaitu Syria. Jadi ketika dia panjat, ya, ketika memanjat belakang rumah Hafsah tadi, Abdullah bin Umar terlihat Rasulullah qada hajat. Melihat ini bukan maksudnya melihat terus Rasulullah macam tu, tidak. Maknanya terlibat Rasulullah, ya. Terlindung, aurat Rasulullah terlindung, tapi kepala itu boleh nampak. Kepala Rasulullah boleh nampak yang menghadap ke arah Syam, yang menghadap ke arah kiblat dan membelakangi Syam, membelakangi Syria, ya, sekarang. Jadi kalau kita tengok kedua hadis ini seolah-olah dia bertentangan. Dalam hadis yang pertama tadi Rasulullah melarang kita menghadap ke arah kiblat atau membelakanginya. Tiba-tiba hadis yang kedua ini Rasulullah menghadap ke arah kiblat. Ya, Rasulullah menghadap ke arah kiblat. Ya, seolah-olah berlaku percanggahan di antara hadis tadi. Baik. Jadi dalam masalah seperti ini, ya, ada satu cabang ilmu di dalam ilmu hadis yang disebut sebagai mukhtaliful hadis. Ya, hadis-hadis yang seolah-olah zahirnya bercanggah. Maka dalam kaidah ini apa yang perlu dibuat ialah cuba diijma'kan, disatukan hadis tadi. Ya, dihimpunkan kedua-dua hadis tadi. Cara menghimpunnya dengan kita menafsirkan. Nah, tengok. Hadis yang Rasulullah menghadap ke arah kiblat itu kerana Rasulullah qada hajat di dalam tandas di rumah baginda. Adapun yang larangan Nabi tadi, larangan Nabi jangan menghadap kiblat tadi atau membelakanginya itu sekiranya kita qada hajat bukan di dalam tandas yang disediakan untuk qada hajat. Nah, jadi itu nampak hadis itu sudah tidak ada percanggahan, tidak ada pertentangan, ya. Baik. Dan satu perkara yang perlu dinyatakan bahawa adalah makruh qada hajat pada tempat yang tidak disediakan khas untuknya walaupun ada penghuni. Jadi kesimpulannya sekiranya kita qada hajat bukan di tempat yang disediakan dihukumkan sebagai makruh. Ya, makruh. Cuma kalau sudah kita dalam perjalanan musafir, perjalanan jauh dan tidak ada tempat untuk kita singgah qada hajat, maka diharuskan kita pergi, ya, ke tempat-tempat yang boleh kita qada hajat dengan syarat kita menjaga dari jarak sehingga terlihat aurat kita. Dan menjauhi tempat-tempat yang disebutkan. Allah sampai itu masuk ke syariat. Kita akan sambung insyaallah pembahasan besar adab-adab ini dalam istinja dan juga qada hajat. Dan mudah-mudahan apa yang kita baca pada malam ini dapatlah kita memperoleh manfaat daripadanya dan kita amalkan supaya kita jadikan sebagai amalan. Soal Ustaz. Oh ya. Ini cerita orang dulu Ustaz. Pakaian yang dipakai untuk buang air besar itu memangnya tidak boleh dipakai sholat, seperti saja sarung atau celana dalam atau tuala tidak boleh pakai ini, itu saja. Apakah ini memang ada dalam fikih? Masalah hukum pakaian yang dipakai untuk qada hajat tadi. Ya, pakaian digunakan untuk buang air besar. Buang air besar tadi bolehkah kita guna untuk solat atau tidak? Baik, itu bergantung. Syarat sah solat itu pakaiannya mesti suci daripada najis. Ya, suci daripada najis. Jadi syarat ini yang kita jaga. Ya, sama ada kita guna untuk pergi main bola atau pergi shopping atau pergi qada hajat, buang air, yang ini syaratnya yang kita kena jaga. Sekiranya pakaian tadi walaupun kita guna untuk buang air besar tapi tidak terkena najis, kita yakin tidak terkena najis, maka dia boleh digunakan untuk solat. Ya, boleh digunakan untuk solat. Nah, walaupun kita guna 2-3 kali untuk qada hajat tapi kita yakin dia tidak terkena najis. Ya, tidak terkena najis, maka boleh sah kita gunakan untuk salat. Ya. Sebab kadang-kadang kita dalam keadaan yang susah, macam kita sekarang datang ke masjid dengan pakaian yang kita pakai, tiba-tiba kita qada hajat, kemudian nak salat, kita nak tukar pakaian lagi, itu menyusahkan, menyulitkan kita. Kita nak tukar pakaian. Jadi Islam itu memudahkan kita. Syaratnya tadi yang penting pakaian kita suci bersih dan menutup aurat. Ya. Wallahu a'lam. Jadi boleh, tidak ada kata dalam hukum kata apa sahaja pakaian dipakai qada hajat langsung tidak boleh digunakan untuk sembahyang, tak ada hukum yang sebut macam itu, ya. Allah. Ya. Boleh ini. Tak berapa dengar. Sekiranya membuang hajat di tempat pembinaan itu kan, ya, tidak tersedia dengan dia punya tandas lah. Jadi
menggunakan plastik untuk kita buang hajat, lalu macam mana tuh Ustaz? Mau buangnya itu di tempat-tempat yang tidak kita tahu atau menyakitkan orang kan? Macam mana caranya Ustaz? Caranya baik, sekiranya qada hajat di tempat yang bukan disediakan, bukan tandas dan yang buang di plastik, ini lagi bagus, maknanya tidak ditinggalkan ya najisnya di situ. Cuma sekarang soalannya najis yang di plastik tadi itu mau dibuang di mana? Yang penting jangan dibuang di tempat-tempat yang kita sebut tadi. Ya, sebab maksud dilarang tadi itu supaya jangan menyakiti orang lain. Nah itu, jangan menyakiti orang lain. Sama ada kita qada hajat di situ ataupun kita qada di plastik dan buang di situ, sama juga bentuk keadaannya. So itu menyakiti orang ramai. Jadi sebaiknya kita buanglah di tempat yang disediakan tong sampah dan sebagainya. Buang tong sampah. Itu lagi bagus, ya. Jangan dibuang. Maksud jangan qada hajat di situ, termasuklah buang najis tadi. Itu poinnya. Ya, sebab najis itu yang menyakitkan kita. Ya, menyakitkan orang ramai yang ada. Ya, itu. Boleh ya? Ustaz, semasa kita mandi bersih dalam tandas tuh, di mana tempat tuh harus kita niat mandi bersih dalam tandas. Mandi janabah. Mandi janabah. Gitu. Kita ada niat. Niat ini kan di dalam hati. Jadi niat untuk mandi ini ketika kita hendak siram air yang pertama, air yang mula-mula sekali sampai lekat pada badan kita, disitulah kita niat. Ya, saja aku mengangkat hadas besar karena Allah Ta'ala, kita niatkan di situ. So niat ini di dalam hati, tidak perlu dilafazkan. Dalam hati saja itu, jadi tidak ada masalah. Walaupun dalam tandas pun tidak ada masalah. Ya, jadi saya kira cukuplah ya. Kalau ada lagi persoalan, insyaallah minggu depan nanti kita boleh bincang. Ya, subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.